Asli nah hilap pula aula. Naon? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih guys, kita lagi acara ngaliwat ya guys ya. Bakar-bakar nih guys. Bakar kayu guys. Prosesnya ini duhai guys. Nah, ini kawan-kawan nih guys nih lagi menunggu ya. Si bos. Nah, ini guys, ini satu lagi nih lagi datang nih guys. Kurungkeun atuh Kang eta na. Seuneuna Kang, aduh kumaha ieu kitu seuneuna ieu. Senang guys, senang. Pokoknya menyangka gebrai guys. Mulai. Apa yang mau kita parem deui tadi pecat. Guys nih. Rojok-rojok nih. Oh, tapi video kurang ini. Aduh. Selamat malam everybody, teman-teman Cikaramat TV dimanapun teman-teman berada. Bahasa hurung tadi meureunna saung ya, cara biasa bakar-bakar nasi liwet. Kita masak nasi liwet. Ada udah.
geserkan ke tengah, kayak langsung di tengah. Kepikirannya, bahaykan lah di sisi kayak geser ke tengah. Pakai tanah, bahaykan enak, kayak geserkan ke dia gitu.